Сәлем бердім қазақ елі. Павлодар қаласы. Алма гүлмін. Бүгін 29-шы қаңтар. Бізде. Осылай табличкадар әлі тұр. Назарбаев. Көріп тұрған шығарсың. Авеню. Айта кеттейін дегенім. Назарбаев шқайда кеткен жоқ. Привилегиядар қалды. Арғарай жүре берсек та. Антыгөл. Назарбаевтың бұрын улица Кутузова болған. Тіпті болмағасын Назарбаев авеню қылып тастады. Көріп тұрған шығарсыңыздар. Көріне ме, көрінбей ме? Бір айналып шықсақ, мына жағыда. Түгіл. Ана табличкасы да. Назарбаев деп жазылып тұр. Бізде іштеме өзгеріс жоқ. Павлодар қаласы.